Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura. Salário vencimentu, 2.360.216 dólares. Bens e serviços, 1.537.535 dólares. Transferências públicas, 6.187.995 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 1.222.690 dólares. Total, 11.308.436 dólares. Ita bá proposta número 11. Proposta número 11, Dotação Geral do Estado, Inclusão Social. Programa Inclusão Social. Dotação inicial, 150.088.400 dólares. Hasai tiha, 150 mil. Dotação final, 149.938.400 dólares. Dotação inicial, o título, 389.341.054 dólares. Dotação final, 389.191.054 dólares. Tun fila fali mai nafatin Juventude e Desporto, Programa Cultura e Património. Dotação inicial, 1.090.939 dólares, aumenta fali 150 mil. Dotação final, 1.240.939 dólares. Dotação inicial, o título, 11.308.436 dólares. Dotação final, no título, 11.458.436 dólares. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Maria Gurumali Barreto. Ita bá iha proposta número 39. Número 39 ne'e, proposta ne'ebé mak substitui hosi número 8 ho 9. Dotação Geral do Estado, Programa Inclusão Social. Dotação inicial, 150.088.400 dólares. Hasai tiha, 400 mil. Dotação final, 149.688.400 dólares. Dotação inicial, o título, 389.341.054 dólares. Dotação final, o título, 388.941.054 dólares. Para o Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura. Programa Cultura e Património. Dotação inicial, 1.090.939 dólares. Aumenta tan 400 mil. Dotação final, 1.490.939 dólares. Dotação inicial ao título, 11.308.436 dólares. Dotação final ao título, 11.708.436 dólares. Os deputados proponentes, Armando dos Santos Lopes, Gabriel Soares, Mateus da Cruz, Firmino Taeke. Obrigado, senhor Presidente. Ita prepara ba vota ba proposta rua ne'e. Proposta, ita prepara ba vota ba proposta número 11. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Iha kór tolu ne'ebé ha'u husu karik lai. Já está? Ajuda a contar. Já está? Oi. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta 11, a favor 42, contra 5, abstenção 18, ne'ebé proposta pasa. Tuirmai, ita prepara ba vota ba proposta número 39. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Votação ba proposta 39, a favor 42, contra 5, abstenção 18, ne'ebé proposta ne'e pasa. Distintus deputadus, só aditamento proposta rua, sai 11.858.436. Ne'e prepara ba vota ba orsamentu do Ministériu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultadu da votasaun ba Ministériu Juventude e Desportu, Arte e Kultura, a favor 42, kontra 1, abstensaun 22. Proposta pasa, orsamentu pasa. Muito obrigado.